Danki pa e sosten aki. Sigur Lens di mi wowo, mi ta corda cu nos a cuminsa, of ami tenminste, a cuminsa hopi aña tambe cu Leo den su proyecto, den su soño. Cuminsando esaki debí cu e ta vocifera hopi biaha cu nunca no tabata tin nada pa prensa en general. Dus prensa durante henter aña ta haci su trabounan y ta bishita hopi hogar, ta bishita hopi companianan rond di Aruba y pero nunca no tabata tin un dia dedica na prensa mes. RBC a tuma e baby aki for di señor Leo Vrolijk. Te awe ta sostene esaki y sigur esaki ta un aprecio grandemente den e mundo di prensa pa cu RBC ta sostene e medianan di comunicacion na Aruba pa asina nan demostra nan trabou, pa asina nan por vocifera un poco kico ta nan bida diario durante henter aña y eigenlijk tur dia mes nos trabounan diario sea ta den oficina, sea cu no ta pafó di oficina y tambe pafó di Aruba tambe. Ami mes m'a keda hopi contento cu Leo a yama mi duna mi e noticia aki. Mi mes e aña aki toevallig mi ta cumpli 25 aña den medio di comunicacion. No ta facil, principalmente si bo ta un hende muhe den e area, pasobra tin hopi hende muhe den medio di comunicacion, pero masha tiki tin mes cu ta cu por ehempel tin un compania hunto cu e companianan di medio di comunicacion como hende muhe. Esaki sigur ta hopi fuerte mirando cu e ta un trabou toch mas bien di bo por bisa den e mundo di hende homber, pero nos ta bisa cu nos hende muhenan nos por tur cos y awe nos por bisa cu ya orguyosamente mi por bisa mi tin 25 aña den esaki den e ramo aki, no den oficina solamente pero den tur area social, suceso, corte y den tur area. Mi ta aprecia esaki y e anochi aki mi ta purba di por conta un tiki di mi trayectoria di unda mi a cuminsa y awe ken mi ta den medio di comunicacion y cu mi propio compania tambe den medio di comunicacion como un di hende muhernan cu tin su propio compania di medio di comunicacion como media tambe pa e pueblo di Aruba y kico eigenlijk ta e doel y pakico mi ta haci e trabou aki tanto aña largo y dicon y kico tur mi ta mira cu ta pasa rond di nos. Bani mi tambe mi tin dos hoben cu a cuminsa despues di basta aña y mi ta contento cu tin mas hobennan cu ta join den e grupo aki, pero nos tin cu uni un tiki mas y nos mester siña hopi mas di otro kico eigenlijk ta media en general pa nos por guia y duna sosten na e comunidad di Aruba y tambe comerciantenan y tambe en het algemeen loke kico ta kico eigenlijk ta esencia pa bo ta un medio of pa bo ta un periodista na Aruba. Mi kier a duna un danki na RBC y na Leo Vrolijk pa e increible oportunidad di exposicion den e lens di mi wowonan cu e reconocemento. Den conexion cu Dia di Prensa ta un honor cu mi trabou por ser mustra entre coleganan cu hopi talento. Mester recorda cu fotoperiodismo ta consisti den captura berdad y comparti historianan cu no ta ser conta. Mi trayecto den e 25 aña como periodista y fotograf na Amigo Aruba, The News, Aruba Sport, Gente Latina, Diario Aruba, Awe Mainta den seccion di Latinos al Dia, a siña mi e diferente area y e importancia di e berdad, empatia y e capacidad di adaptacion na cada historia cu ta ser conta a traves di un lens of un pen. Un danki especial na mi maestronan pa e e pa nan dedicacion den e transcurso di e añanan y cu te ainda mi por conta cu nan. Babu Hoek, Mercedes Monja Quesada, Django Simon, Aurin Werleman, Xiomara E. Veron, Leo Vrolijk. Na tur mi coleganan den diferente media di prensa na Aruba, ya cu semper mi a haya e bunita experiencia di por a conta cu nan apoyo y di y guia, hopi danki. Un biaha mas danki pa e honor aki, cual mi ta dedica na mi difunto mama y tata cu ta na bida, pa semper a guia mi y apoya mi. Y cu esaki mi kier aprobecha pa encurasha tur hoben cu kier ta parti di nos medio di comunicacion y cu tin pasion pa profesion aki, pa sigui usa fotografia pa capta berdad, inspira cambio. Historianan cu mester wordo conta, aki ta trata di conta historianan impactante. Hopi danki. Gurun danki na RBC tambe pa e proyecto aki yudando nos bon colega Leo Vrolijk, cu e Lens di Mi Wowo. Mi ta corda pa aña pasa, mi mes tabatin pa portret den exposicion di Leo. Despues, sei, tur bia Leo mes mi si sim, bay como den mi hard drive mi wak ki portret mi tin. Pero e tempo ta mi enemigo, cu e bia cu atrobe mi no logra haya semana casi nada mes. Pero si, ta un placer semper di formando parti di nos medio di comunicacion. Na momento cu Leo yama mi, bisa mi, "Joshua, bo ta bay forma parti di un persona cu bay homenahe e premio di GC Franken." E ta un sorpresa pa mi, paso e lista ta largo, tin hopi mas pa mi cu mi, cu ta den mundo aki cu ainda no a yega na un premiacion asina aki. Entre otro manera, Theodoro mi cu ta aki den. Ta tin aña cu den, tin hopi otro coleganan cu tin hopi mas aña cu mi, y hopi mas experiencia tambe cu mi den mundo aki. Pero si, mi bisa cu e mundo di prensa ta un mundo hopi amplio, cu hopi tension tin dia, bo haya hopi presion tambe, tanto riba caya, depende ki angulo nan tambe bo ta cubri. Vooral di parti se bo ta riba e mundo di suceso e noticianan mas pisa, bo bisa, e esey lo trece un presion. Tin bia esta vooral ora tin bia ora bo ta cubri e parti nan di politica tambe, e nan tambe ta bin tin bia presion nan basta fuerte y no tur ora hende ta beda contento cu bo, y pero na final abo mes ta contento cu bo mes y sa cu loke bo ta haci, bo ta haciendo bon. Y esey ta un mensahe sigur na tur e hobennan afo cu kier forma parti di e mundo aki: bo tin corashi, bo no tin miedo. Na cuminsamento nan ta bay purba intimida bo di tur forma, di tur manera, pero keda na abo pa dicidi con bo ta sigui cu ne y pa bo sigui lucha bay dilanti den mundo di prensa. Danki. Mi kier toca invitacion pa pueblo di Aruba bini Biblioteca Nacional dia 2, bin wak bo por bisa fotografonan cu a expone nan bida diario di trabou cu nan ta haci. Dus mi ta encurasha hobennan, personanan cu ta gusta e area aki y personanan cu no ta gusta e area aki cu kier sa tambe, bin Biblioteca Nacional dia 2, 7'or di anochi, unda cu tin un exposicion y nos ta tambe. Y di mi parti, ami lo bay conta un tiki di trayectoria, con a cuminsa y unda mi ta awe, y pa asina tin un bista mas o menos di bida diario di mundo periodistico, fotografo, videografico y tambe como jornalista, skirbiendo historianan y berdadnan y cosnan cu ta pasa bou di wowo di nos, cu hopi di nos cu ta na cas no ta ni imagina kico tur nos ta pasa aden. Dus e invitacion ta keda. Danki sigur sigur na RBC cu ta sostene e proyecto aki tur aña cu Leo bati na porta. E ta hopi di aprecia. Y nos ta warda boso dia 2, 7'or di anochi na Biblioteca Nacional.